Nanuma lesu tale na gauna. Au vei vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena yaco tiko mai ena mataka lailai ni mataka na iliuliu ni matanitu mai Idia o Narendra Modi, ka namaki me na tiki ni nona veisiko mai oqo na kena mai veitalanoataki na cakacaka vata ni matanitu e rua. Oqo na veitalanoa e rau na mai vakayacora kei na iliuliu ni noda matanitu o Voreqe Bainimarama. E tuvakataka tiko na minisitiri qarava na veivanua tani na ituvatuva me baleta na nona tiko ena noda vanua o Modi. Namaki me na mai veitalanoa tale tiko ga kei ira tale na vo ni veiliuliu ni Pasifika ka na vakayacori ena FNU ena yakavi ni mataka, ni bera ni na vakayagataka e dua na ivakayakavi vakarautaka na matanitu. Ena vuka lesu tale tiko o Modi ena bogi ni mataka. E rawa me na namaki tiko na sogo vagauna ni so na tolo ni sala ena kedrau tadrua o Suva kei Nausori ni mataka. Oqo ena vuku tiko ga ni nona na toka tu mai ki na noda vanua o Narendra Modi na iliuliu ni matanitu mai Idia. Rau totoka na veimama ni 5 ena mataka lailai. Na sogo ni gaunisala oqo okati kina na gaunisala e Wainibokasi, vaka kina na gaunisala Kings Highway, Cakobau Road, Southern Cross Road, Victoria Parade mai Southern Cross Road ki na Cakobau Road, Queen Elizabeth Drive, ena iwavoki ni gaunisala ena Ratu. Ena mai vakarautaki vei Modi na veiqaravi vakavanua ena rara na Albert Park e Suva. Na dua tale tiko ga na nona gauna ena loma ni palimedi ka rawa mo ni na sarava kece tiko oya ena FBC TV. Tekivu ena 9 na kaloko ena mataka. Tukuna na matanitu ni sega ni duavata kei na vakatulewa ni SODELPA, oya na nodra vakatikitiki tani mai na mataka ni mataka donumaka na nona veisiko yani o Narendra Modi ena loma ni palimedi. Na itukutuku mai na matanitu oya ni nona veisiko mai oqo o Modi e baleta na noda Viti ka sega ni ka vakapolitiki. Dua tale ga na tikina oya ni veika e qaravi oqo me baleta na nona tadu mai ni mataka o Modi e baleti ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Sa na muria tiko ga na veitalanoa ena mai vakayacori. E vakaraitaka na SODELPA ni na vakuai koya tani mai na veigacagaca kece sara ni nona veisiko mai oqo ki Viti o Modi. Ki na qito, eratou a druka na noda cauravou lewena na Vodafone Fiji Under 20 ena qito soka. Ratou a druka vua na timi ni Amicale ena kai 3 kei 0 ena imatai ni sotasota ena kena valataki na OFC President Cup mai Niusiladi. Nodratou sota ka tarava oya kei na timi ni Bush 18 ena veimama ni 7 ena Vakaraubuka, ka rawa me na rogoci oya ena veiqaravi ni Raymond Stoddart ena siteseni retio na Radio Fiji 2. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.